D'abord, la déclaration de foi, elle permet quoi؟ Elle permet le respect des libertés cultuelles، يعني حرية الديانات والمعتقدات. انا كي يجي واحد مثلا يقول لي انا، parce que غير في قانون الاسرة والميراث، يعني مش في القوانين الاخرى. Tu m'as compris؟ قوانين الاسرة والميراث برك. انا يجي مثلا واحد ي déclare la foi تاعو، يقول لك انا musulman مالكي. Eh ben le juge في الميراث نتاعو il va appliquer واش قال الامام مالك. C'est liberté هذه يا سمير، je respecte. واحد يجي يقول لك انا يهودي، bah ن appliquer عليك يا républicain، يا لا كان عندكم قانون spécial تاع اليهود ن appliquer ها عليك، ولا مسيحي كيف كيف en fait، ولا républicain قال انا républicain. Tu choisis نتايا sous quel. بكري على بالك بلي وقت فرنسا on avait le droit musulman، le droit local et le droit républicain. D'accord، هذه quand il s'agit d'héritage. اه، héritage et famille برك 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 برك. Uniquement. Elle est juste applicable pour l'héritage. Uniquement. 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 Parce que moi, je suis en train de parler des conséquences que cet islam a كيفاش يقولوا دارهم في la société تاعنا، في المجتمع تاعنا، وخلاه complètement متخلف. واحد ي se réfère الحديث وردوا لي ما على باليش واش واحد، راك فاهم كيفاش؟ انا هذيك شوف شوف شوف، c'est très simple. انا قلتها في un live، ما ندخلش روحي في الائمه. D'abord je réforme بكل كيما راهم، بصح كون un discours est rapporté، امام قال في مسجد حديث، والحديث هذاك ضعيف ولا حديث احاد ولا يتعارض مع القران، طارت به وزه. On mettra des règles. ما بقاش ما بقى. ما كانش ال prosélytisme، ممنوع ال prosélytisme. لا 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 لا، ال prosélytisme ممنوع. ما يقدرش واحد par exemple يقول لك انا ما ديرش اللحيه، كون يقولها لك راح تشكي بيه، راح الحبس برك، c'est tout. Mais par exemple, regarde دركا les mosquées foisonnent à chaque coin de rue، عندك des mosquées. Toutes les mosquées sont en train de pratiquement dire la même chose. La même chose. تحكم par exemple السعودية، le roi il est en train de faire une réforme où il a complètement rejeté هاد l'approche هادي. كيفاش comment ça va se régler؟ C'est très simple. D'abord, حنا ولينا plus royaliste que le roi. سمير، ولينا اكثر من السعوديين في الوقت تاعهم. سمير، كاين حوايج ما يقدروش يطيحوا comme un couperet. Tu auras une riposte violente. Non, non, je suis d'accord. صحيح. Je suis d'accord. Qu'est-ce qui se passe؟ Qu'est-ce qui se passe؟ D'abord, الإمام اللي تحكم عليه حديث ضعيف، et alors je peux t'assurer que تنحيهم بكل. تحكم عليه حديث أحد والحديث يتعارض مع القرآن، déjà تنحيه. Et il est passible d'une peine, voire même une peine de prison. Maintenant, quand tu commences à former l'islam à l'algérienne, c'est autre chose. Alors la grande mosquée deviendra une université théologique africaine, mais d'obédience coranique. الزوايا aussi font des dégâts. D'accord avec moi. Donc, pour reprendre les contenus كاملين. Bien sûr. Et tu avances plus. Par exemple, C'est ça. tu as aussi les médias qui participent à un éveil culturel. كي تجيب انت شميسو يهضر مع مدامه وصاحبو الشنفاره من هيه وتقول لهم ساكنها مملكة تاع جنون، ما يحتبلنا. بصح كي نجيب لك غدوه نجيب لك واحد هبلوا الناس، c'est bon، c'est fini، الناس راهي هبلت. نجيب لك واحد كيما اللي interviewé تو نتايا جاب الخير avec des sociologues et cetera et des linguistes، و même on invite ناس من l'étranger، والشعب يتفرج sur les médias، و y a une discussion intellectuelle sur الدين، المقاصد نتاع الاسلام، المقاصد نتاع الديانات الاخرى، علاقتنا بالديانات الاخرى، est-ce كاينه حرب حضارات وحرب ديانات ولا راهي حضارة عالمية وحده، كيفاش حنا المسلمين نحكموا بلاصتنا. Là, tu changes du tout au tout parce que c'est l'État qui met en œuvre tous les mécanismes qui permettent d'éradiquer l'idéologie. Parce qu'une idée, tu peux la freiner par les balles, mais tu ne pourras jamais l'arrêter. L'idée, t'arrêtera une idée. C'est un grand travail à faire. L'idée, t'arrêtera une idée. بصح تعطيها un coup de blocage، un coup de frein. Par exemple نحكم الائمة، اول concours نعقبوه من بعد في النحويات، ندير لهم examen تاع النحو واللغة العربيه، اللي ما يجيبش 16 راح راح. اي تجيب 16 غاشي واحد ما يعرفوا لا يهضروا لا العربية. انت واش خاطر صاحبي، حنا نبيجيوهم هكذا باش نعلقوا تصويرته في المسجد ونروح نحطوا ال nom تاعو الناس اللي كانوا يصليوا عنده. هذا داب حمارا جاب اربعة برك، c'est tout c'est tout. C'est ça la liberté. عجبتك تعلق الليستة هذا حمارا جاب 24 خلاص c'est tout برك، ما تكسرش راسك. هذو امورات ساهلين. شوف كي يعود le pouvoir في يد الناس حابين الخير للبلاد والعباد t'inquiète كاع la vermine يقضيو عليها. كي يعود le pouvoir في يد الاستعمار كاع la vermine يشجعها، كاع la vermine يشجعها. Exactement. Voilà c'est tout برك، ما تكسرش راسك. نعطيك انا un exemple وبالك ديروا موضوع très intéressant. La Tchétchénie اعلنت الجهاد على الروس، on est d'accord. حرب كحلة. Par quel procédé بوتين a agi باش la Tchétchénie ولات درك pratiquement العسكر تاع la Tchétchénie راهم يحاربوا في l'Ukraine مع la Russie. Et en laps de temps record. كنت حاب تعجل لي راسي قبل الفطور ولا؟ لا على بالي tu prépares des émissions très sérieuses et d'un très haut niveau. Mais bon, en fait c'est ça. ما تخليناش نفتحوا كاع les jokers نتاعنا. شوف je te promets une chose، يطيح ال pouvoir في يدي الامام قبل ما يطلع على المنبر تدهمو العرقه ويحكم في كرشو. Parce qu'il est certain كون يغلط ما يلحقش عليه العصا. خلاص هو تما في الوقت هذاك يعود ما يخرجش même pas la mosquée اللي يسمعوا له بعد هما يلاشي ما يخرجش même pas الدال. Exactement exactement. هيا صح هيا صح c'est bon. صح فطرنا و déjà عييت رايحين نسحروا حنايا. هيا ميرسي سمير، صحة بعد الفطور. Bon désolé الياس، ان شاء الله demain. Désolé aux autres qui ont appelé, désolé. بصح la question تاع KVIP 75. Monsieur Rahmani, avec l'océan souterrain d'eau douce existant dans le désert algérien, les recherches agroalimentaires en génie génétique, voyez-vous les possibilités de production agricole? Les dernières estimations les réserves souterraines algériennes, c'est 1000 ans, كما يقولوا هما النيل quand il déborde et arrose. La gestion de l'eau, elle est primordiale. Il faut une gestion rigoureuse de l'eau. D'abord, il faut que l'eau ne nous coûte pas cher à l'extraction et à l'adoucissement. Et ça, on va utiliser les énergies renouvelables, donc le solaire, puisque c'est Sahara. Comment gérer l'eau? C'est des groupes réellement de gens de l'hydraulique, etc. Même on fera appel à des études d'experts où les Algériens vont participer. Comment gérer au mieux l'eau souterraine? Parce que d'abord, elle ne se renouvelle pas rapidement. Elle prend des centaines d'années. On en a pour à peu près, avec une consommation raisonnée, pour 1000 ans. Maintenant, les 1000 ans, il faut qu'on les... Parce qu'il faut créer de grandes cités au sud, où il y a les plates, pour construire des villes écologiques, modernes, boisées, avec des espaces verts et avec des superficies kbar. Il n'est plus question que l'Algérie développe des villes où la rue fait 6 mètres. Les rues doivent être à l'américaine, à la, je sais pas, c'est 30-40 mètres la rue فيها. الطريقة هذيك تمشي فيها الطوموبيل، et encore الطوموبيلات يكونوا قلال parce qu'on favorise le transport public. المهم بصح la gestion de l'eau très importante. Maintenant le génie génétique. نعطيك un exemple, les Iraniens ils ont développé non استنى les Iraniens داروها، mais شكون اللي دار le riz hybride؟ في la Chine. La Chine ils ont développé le riz hybride par exemple. La génie génétique, la génétique تدخل في كلش. Mais bien sûr حنا on favorise toutes les recherches هادو. Mais ce qu'on appelle on utilisera nos ressources en eau pour une production agricole en correspondance avec les besoins تاعنا et l'export. Mais l'utilisation de l'eau souterraine, on doit faire très très attention à ça. Parce que c'est un capital, ماشي لينا حنا درك, même الأجيال اللي جايين من بعد. Donc c'est la gestion des eaux. Et la gestion des eaux, elle est très très importante. L'eau, c'est la vie, et gérer l'eau, c'est gérer la vie. Voilà, c'est la dernière question à laquelle je réponds.